الله أكبر، الله أكبر. الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Гьаниб Суратул Бакъарал тафсир гьабун, 35 аяталде щун рукӀана. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة». Гьанже цебесеб аятазда бицун букӀана, Адам аварагасде сужда гьайзе амру гьабун букӀуна ТӀадегӀан Аллагьас киналниги малаикзабазда. Ай киналниги малаикзабазда суждаги гьабуна, Иблисал хутӀизегӀан. Гьадуб Аллагьас абулеб буго: «وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة». «وقلنا», ай нижеца абуна, ай ТӀадегӀанав Аллагьас абуна. Ай ТӀадегӀанав Аллагьас гьаниб множественное число хъвана «وقلنا». Множественное число Къуръаналда бачӀананиги, гьев вуго цохӀо Аллагь. Щай гуро, множественное числоялда гӀараб мацӀалъ абула цо жо кӀодо гьабизе бокьараб мехалъ. Ай ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго, ай жинца абунила: «يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة». Ле, Адам, اسكن أنت, мунги вукӀа, وزوجك الجنة, дур чӀужуги алжаналда рукӀайила абула ТӀадегӀанав Аллагьас. Гьаниб ускунила абураб жоялъ магӀна буго сакна, гьеб буго чӀей. Кидаго чӀеялде сакнайила абуларо. Гьаниб ускунила абулеб буго временно, цониги ат чӀолеб мехалъ хӀалтӀизабула саканила. Гьелцинги доб нусалде цӀадги сиккинила абула, щай гуронани нуса жо ккураб мехалъ долъул багъари чӀезабула долъ. «وكلا منها رغدا حيث شئتما». Хадуб ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «وكلا منها», ай гьеб алжаналда жаниса нужецаги кванае, «رغدا حيث شئتما», ай нужеего бокьараб къагӀидалда, эркенлъиялда. Но гьаниб гӀалимзабазул рагӀи буго, гьаб Аллагьас Адам аварагас абураб мехалъ, мунги дур чӀужуги алжаналде жанир чӀайила, алжана жанир гӀумру гьабейила айда, гьаб алжан щиб алжанила хилаф буго гӀалимзабазул. Агьлу-суннатул гӀемерисел гӀалимзабаца почти кинацаго абулеб буго, хӀакълъунго гьеб алжаналъул мурад буго нилъеда лъалеб алжан, муъминчи къиямасеб къоялъ жаниве ине вуго. Дова бачӀуна суал: къиямасеб къо бачӀинелдеги алжаналде жанире чагӀийищ ине ругел? Алжаналде жаниве нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, иналъе кьучӀал хӀадисалги руго. Гьелцингиги абулеб буго, гьаб аяталдаги гьелде тӀоритӀел гьабулеб буго, гьелъ абулеб буго агьлу-суннатул гӀемерисел гӀалимзабаца, гьелъул мурад буго алжан, гьев муъминзаби къиямасеб къоялъ жанире ине ругел. Амма цоги-цоги, цо-цо гӀалимзабацаги, гьединго бидгӀиял фиркъабацаги, къадариял гӀадинал, гьез абулеб буго, хӀакълъунго гьеб алжаналъул магӀна буго гьаб ракьалда тӀад бугеб Къудс машкӀид бугеб, гьаб Палестиналъул гьеб ракь бугела абулеб буго гьез, гьебги мекъи мнение буго. Хадуб Аллагьас абулеб буго: «ولا تقربا هذه الشجرة», амма нуж гьаб гъотӀоде аскӀоре къагейила абулеб буго. Ай гьаб гъотӀоде аскӀоре къагейила абураб рагӀиялъул мурад буго, гьаб гъветӀалда тӀад бугеб жо нужеца кванаге. Ай цо-цо гӀалимзабаца абулеб буго, гьаб гъветӀалъул сифат бугеб гъветӀаздасан, гъотӀбуздасан нужеца пикру кванагейила абулеб буго цоги гӀалимзабацаги. Ай, доба мурад буго гьаб гъветӀалдасан, гьалда релълъарал гъотӀбуздасан. БичӀчӀана, гьеб кӀиябго рагӀи буго доба гӀалимзабазул. Хадуб доб гъветӀ щиб гъветӀха букӀараб, гьенибги гӀемерал рагӀаби руго. Мисалалъе, Ибну ГӀаббасица, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго, гьеб букӀанила доб цӀолбол гъветӀ букӀанила абулеб буго. Ай, гьедина цоги-цоги рагӀи буго, гьелцингиги имам Аль-Къуртубияс абулеб буго, къокъаб къагӀидалда нилъеца гъветӀалдасайила абила, амма щиб гъветӀ, Аллагьасда лъала, нилъеда гьебги лъаларо. «فتكونا من الظالمين», хадуб ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго, нужеца гьеб гъветӀалдаса нагагьлъун квананани, нуж рукӀунила къосарал гӀадамаздасан. Нагагьлъун нужеца гьеб гъветӀалдасан квананани, нуж рукӀуна Аллагьас амру гьабураб жо, Аллагьас абухъе гьаболарел гӀадамал. Хадуб Аллагьас абулеб буго: «فأزلهما الشيطان», хадур гьел мекъи ккезаруна шайтӀаналъ. «عنها», гьелдасан, сундасан? Аллагьас гьабураб амруялдасан. Кинаб къагӀидалдаха шайтӀаналъ гьел мекъи ккезе гьарураб? Гьениб буго гӀалимзабазул кӀиго рагӀи, лъабго рагӀи буго гьениб. ТӀоцебесеб рагӀиялда абулеб буго, Адамги ХӀаваги алжаналда жанир рукӀана, гьеб буго бищунго бергьараб рагӀи бицине нилъеца бищун цебе буго Ибну ГӀаббасицаги радияллагьу гӀангьуяс абула бугеб рагӀи, гьединго СагӀид ибн Жубайрицаги абула бугеб рагӀи, Ибну МасгӀудицаги радияллагьу гӀангьуяс абула бугеб, цогиял муфассиринацаги абула бугеб рагӀи буго, хӀакълъунго шайтӀаналъ Адам аварагасе, Адам авараг мекъи ккезе гьавуна мацӀалъ абизеги абун. Щай гурелъул Къуръаналда, аяталда, баянаб къагӀидалда абула буго, шайтӀаналъ мекъи ккезарунила дов кӀиявго, ай мацӀалдалъун абунила, «Ва инни лакума ламина насихӀин»ила кӀиявго шайтӀаналъ, ай дов амруги гьабун, квешаб жоялдалъун амруги гьабун, ахиралдаги шайтӀаналъ абула, дун нужее насихӀат гьавулаго жо вугел. Адам аварагасдаги ХӀавадаги абула. Ай, гьелцинги дун нужее насихӀат гьавулаго жо вугела шайтӀаналъ аби, значит, шайтӀаналъ жиндирго кӀалалъ абула буго Адам аварагасда. Гьеб буго тӀоцебесеб рагӀи. КӀиабилеб рагӀи буго, но кинаб къагӀидали лъаларо, гьеб ТӀадегӀан Аллагьасда лъала, ай кинаб къагӀидал доб алжаналъув араб, кин араб, гьеб Аллагьасда тӀамун тола буго гӀемерисеца. Амма доба Вагьб бин Мунаббигьил рагӀиги буго, Вагьб бин Мунаббигьица абула буго, Адам, шайтӀан, Иблис алжаналде жанибе ана, алжаналде жанибе инелде Иблисалъ гьикъула букӀана хӀайванада, дун алжаналде жанибе бачи, дудаго жаниги бахчизабунила. Гьебмехалъ цониги хӀайван разилъуларо Иблис жаниб бахчизе гьабизе, борохь хутӀизегӀан. Борохьги ункъо хӀетӀиялда битанккила букӀараб жо бугила абула буго Вагьб бин Мунаббигьица, хадуб борохь разилъула Иблис жаниб бахчизе жиндирго кӀалалда. Иблисалъ додеги абула, дун дуца жанибе борчӀизе гьабунани, мун дир ответственносталда гъоркьа вукӀинила, ай дица мун цӀунилила абун. Гьединаб къагӀидалда борохь жанибе бачӀуна, Иблисги жаниб бахчун, гьединаб къагӀидалда жанибе кканила абула буго Иблис алжаналде Вагьб бин Мунаббигьица, гьеб бакӀалда цингиги Иблис ХӀавахъеги ун, ХӀава мекъи ккезаюна, ХӀава мекъи ккезаюн, ХӀаваца босизеги босун доб пихъ Адам аварагасеги кьуна. Ай доба Адам аварагасе кьелелде цебе ХӀаваца абула, гьаб гъветӀ кваная, кванаял абулеб, гьаб гъветӀалса пихъ кваная, кванаял Адам аварагасде абулеб мехалъ, Адам аварагас абула, дица гьелдасан кваназе гьечӀела гьеб пихъ. Хадуб ХӀаваца абула, ахиралда, Адам аварагас кванала бихьичӀеб мехалъ, дица кваналила гьаб, дие расги жо лъугьинчӀонани, дуца кванайин абу. Гьеб мехалъ ХӀаваца кванала, ХӀаваца кванада расги лъугьунаро, Адам аварагас кванала, гьеб мехалъ дол кӀиязего гӀавратги загьирлъула. Ай доба буго, ХӀаваца кванараб мехалъ расги лъугьинчӀо, Адам аварагас кванараб мехалъ дозие доб жо ккана. Щия гурун дол кӀиядаго амру гьабун букӀана доб гъветӀалдасан кванагейила, кӀияцаго цадахъ кванараб мехалъ, кӀиялго доб кванаялда гӀахьаллъараб мехалъ, кӀиялго кӀиязего доб Аллагьас нагью гьабураб жо кванаялъухъ доб жоги гьабуна ТӀадегӀан Аллагьас. Лъабабилеб рагӀиялда абула буго, хӀакълъуго шайтӀаналъ гьезие васваси гьабунила, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула бугеб къагӀидалда, шайтӀан букӀуна инсанасул бидури хьвадулеб гӀадин жаниб хьвадула, ай васваси гьабулеб шайтӀан, ай гьеле гьеб шайтӀаналъ гьединаб къагӀидалда васваси гьабунила абула буго, гьебги буго лъабабилеб рагӀи, кинаб къагӀидалда гьез, шайтӀаналъ Адам авараг васвасизеги гьавун, гьеб гъветӀалдасан пихъ кваназабиялъул хӀакъалъулъ. Хадуб Аллагьас абула буго: «فأخرجهما مما كانا فيه», хадуб ТӀадегӀанав Аллагьас гьел кӀиялго рахъине гьаруна жалго рукӀараб бакӀалъан къватӀире, ай алжаналда жанисан къватӀире рахъине гьаруна. Ай кинаб къайдал? Добе абула буго Адам аварагасулги ХӀавалги доб гӀаврат загьирлъизе байбихьараб мехалъ, Адам аварагас байбихьула живго цо гъветӀалда жанив вахчула, ай доба буго цоги риваят буго Адам аварагас гъветӀалда ругел доб тӀанхал росизе ккина рукӀуна, цониги гъветӀалъ Адам аварагасуге тӀамах кьоларо, тиналъул гъветӀалъ хутӀизегӀан, тиналъул гъветӀалъ кьола, гьелцингиги Адам аварагас жиндирго гӀавратги бахчула. Но гьел киналниги кьучӀ гьечӀел, аслу гьечӀел жал руго. Тафсиралда тӀахьазда хъван буго доб, но аслу гьечӀел жал руго гьел. Хадуб Аллагьас абула буго: «وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو، وقلنا اهبطوا». Ай, нуж гӀодореги рещтӀайилан абула буго ТӀадегӀан Аллагьас. Ай, Адам аварагасдеги Ибну ГӀаббасица абула буго: «وقلنا اهبطوا», ай, нуж гӀодоре рещтӀайилан абураб амруялде жанире ана Адам авараги, ХӀаваги, Иблисги, борохьги. Щай гурелъул борохьал жанив вахчизеги вахчун вашаралъул Адам, Иблис дове алжаналде жанив. Гьелцингиги аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, борхьал нужеца чӀвайилан абула буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас. ХӀатта ГӀабдуллагь ибн МасгӀудидасан бицараб хӀадисалда абула буго, нужеца бахӀарчилъи бихьизе гьабейила борохь чӀваялдалъун гӀаги. Цоги хӀадисалда буго, нужеца борохь чӀвайила, борхьица рецӀел босилила абун хӀинкъарав чи жиндасан гьечӀила абула буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас. Ай, борхьица рецӀел босилила хӀинкъарав чи жиндасан гьечӀила абула буго. Цоги риваятал ГӀабдуллагь ибн МасгӀудица, радияллагьу гӀангьу, абула буго, ниж аварагун, гӀалайгьиссалату вассаламгун, Минаялда рукӀанила. Минаялдасан борохь ина букӀанила, борохь ина бугеб мехалъ цинги ниж доб борохь чӀвазе хадур рекеранила, щиягуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, чӀвайила абун амру гьабиялъ. Гьебмехалъ дол хадур рекерулел мехалъ дов жиндирго каратӀалде жаниве уна. Дов жиндирго каратӀалде жаниве араб мехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула цӀа ккейилан, цӀаги бахъун бухӀула. Но дова Ибрагьим ан-НахагӀияс абула буго, борохь доб цӀаялдалъун бухӀизе бегьулайилан абула буго, щай гуронайин доба хӀадис буго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, Аллагьасул гӀазабалдалъун нужеца гӀазаб кьогейилан. Ай, Аллагьасул гӀазаб буго цӀаялдалъун бухӀи, ай, цӀаялдалъун бухӀун чиясе букӀа, хӀайваналъе букӀа, нужеца гӀазаб кьогейилан аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, хӀадис буго. Амма имам КъуртӀубияс хадуб абула буго, имаму НахагӀияс гьедин абула буго, щай гуронан Ибрагьим ан-НахагӀиясда доб хӀадис рагӀинчӀого букӀун батизе бегьула, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, бухӀейила амру гьабураб, гьецинги борохь бухӀизе бегьула. Гьединго хадуб гӀалимзабаца абула буго, гьединго борохь гӀадинангован, борхьицаго гӀадин, нужее гӀакъуба кьелила хӀинкъараб, жиндасан хӀинкъараб хӀайван чӀвазе бегьулила абула буго. Мисалалъе босун, долдаса буго кьенц, чуд. Кьенц, чуд щиб бугеб, щай гуронани, Ибрагьим авараг жаниве рехизе цӀа бакараб мехалъ, долде пула букӀуна кьенц. Ай дагьабги цӀа рекӀин. Гьелцингиги гьеб чӀвайила абула. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, хӀадисалдаги абула буго, ай, гьаб загӀипа хӀадис, загӀипа хӀадисалда абула буго, кьенц чӀварав чи вугила кафурчи чӀварав гӀайнав чи. Цоги хӀадисалда баян гьабула буго, гьеб буго СахӀихӀул Муслималдаги хӀадис буго, цо кьабиялдалъун, цо речӀчӀиялдалъун кьенц чӀванани, гьесие 100 кири букӀуна. КӀиго кьабиялдалъун чӀванани, гьесие 110 букӀуна. Лъабго кьабиялдалъун чӀванани, гьесие дагьабги дагь букӀунила, хӀадисги буго тӀочӀаб. Гьа, доба нилъеца рехсараб загӀипаб хӀадис, ай, кафурчи чӀварав гӀадинаб кири букӀунила абураб хӀадисалъул мурад буго доба, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула бугелъул, бусурманав чияс кафурчи чӀванани, дов бусурманав чияс чӀварав кафурчиги, дов бусурманав чиги цадахъ жужахӀалда данделъулайилан абураб хӀадис букӀиналъ абула бугеб жо буго доб додин. Хадуб гьанив абула буго: «بعضكم لبعض عدو», нуж цоцазе тушбаби ругела абула буго. Нуж цоцазе тушбаби щал ругел? Гьаниб тӀоцесеб рагӀиялда абула буго, цоцазе тушбаби руго, ай, инсанасул тушман буго жиндирго нафсила абула буго. Щай гуро аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, щибаб къоялъ къалкъалаялъ абула жиндирго нафсалда: «Ле, гьадаб нафс, мун битӀайила, мун битӀанани дунги битӀолила, мун мекъи кканани дунги мекъи кколила», абула. ХитӀаб гьабула къалкъалаялъ нафсалъе. Гьелцингиги нафс бугела абула цоцазе тушбаби, но доба гьаб аяталда баянаб къагӀидалда гӀемерисеб муфассиринасаги абулеб рагӀи буго, ай, иблисги, иблисалъул тухумги, Адам авараги, Адам аварагасул тухумги цоцазе тушбаби ругела абула буго гьаниб. Но доба буго цоги нилъеца баян гьабичӀеб жо. Борхьил хӀисабалда шайтӀанги букӀине бегьула рукъуб жаниб. Кинаб къайдал? Гьишамица абула буго, дун анила Абу СагӀид ал-Худриясухъе гьоболлъухъ, ай, дов рукъу вукӀайна Мадиналда, дун дове араб мехалъ дида Абу СагӀид Худри ватана как бала. Дов как бала ватараб мехалъ дун цояб рахъалда кӀусун чӀана досул как бан лъугьинегӀан. Хадуб дида рагӀана, дов рукъусан цо, дов бокӀоналасан цо гьаракь рагӀана. Дун дове валараб мехалъ дида дова борохьи ккайила абула буго дос. Хадуб дун дов чӀвазейила вахъун вугеб мехалъ, Абу СагӀид Худрияс дида ишара гьабунила как балев чияс гӀодов чӀей. Ай, ишараялдалъун бичӀчӀизабула, ай, гӀодов чӀей. Как бан лъугьараб мехалъ цинги Абу СагӀид Худрияс абула Гьишамиде, ле, Гьишамила абула, хӀакълъунго гьудул гьудул рукӀи кколищила абула, ай, дида рукӀги бихьизабунила абула Гьишамица. Дов рукъу вукӀана цо чи, довги гӀолохъанав чи вукӀана, цӀияй чӀужу ячарав чи. Ай, бахӀарав вукӀана. Ниж аварагун, гӀалайгьиссалату вассалам, гъазаваталда ругеб мехалъ, цо къоялъ дос нижехъа изну, аварагасухъ, гӀалайгьиссалату вассаламасухъа изну босана рукъуе ине, ай, чӀужуялъухъ ине, бахӀарав вугелъул. Дов рукъуе инаго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, досухъе ярагъги кьуна, щай гуронани Бани Къурайзаялъул рахъалъанги опасность букӀиналъ. Ярагъги босун, гьев гӀолохъанав чи рукъуе щвараб мехалъ, гьесда ятула жиндирго чӀужу рукъуса къватӀиехун чӀун. Гьебмехалъ ревносталъул кутаклъиялъ дов ТӀаде кӀанцӀула вукӀуна дов жиндирго чӀужу чӀвазе, ай додинаб къайдалда къватӀие дой щияй яхъарайилаб. Гьебмехалъ дой чӀужуялъ абула, мун дида тӀад речӀчӀилеле цеве рукъуб жаниб бугеб жоялъухъ балагьейила абула. Жанив валагьараб мехалъ досда доба борохь бихьула, кӀудияб, бусадаги бегун. Гьебмехалъ дос тӀаде кӀанцӀун доб борохь чӀвала. Доб борохь чӀвараб мехалъ, кинал хико хварали лъалайила абула дой чӀужуялъ. Дов росищ жиндир хико хварав, дов борохьищ хико хварабали, кинаб хико хварали жинда лъалайила абула. Гьелцингиги аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда, доб бицараб мехалъ, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула, хӀакълъунго Мадинаялда руго жинал, жал бусурманлъарал. Нужеда цониги гьединаб хӀайван, ай борохь жо, рукъуб жаниб батананани, доб букӀине бегьула жин, бусурманаб букӀа, кафураб букӀа, нужеца, доба кӀиго риваят, цо риваяталда абулаго лъабго къоялъ амру гьабе къватӀие лъугьине, цоги риваяталда абулаго 60 цӀул амру гьабе, ай лъабго нухалъ амру гьабейила абулаго, рукъуса къватӀие лъугьайила. Доба цингиги лъабго къоялъила абулаго цо-цо гӀалимзабаз, лъабго нухалъила абулаго, гьеб гӀалимзабазул хилафги буго гьелда гьоркьоб. Имам Маликицаги абула буго, доб Мадинаялъул агьлуялда гуронаниги, кинабниги дуниялалда бокьараб бакӀалда гьединаб къагӀидалда рукъуб батананани борохь жо, гьес гьелда амру гьабизе ккола лъабго нухалъ къватӀибе лъугьайила абун. Гьеб къватӀибе лъугьинчӀонани лъабго нухалъ амру гьабун, ялъунани лъабго къоялъ амру гьабун, гьеб букӀунаро шайтӀан, гьебги чӀвайила абула буго. Гьандоба бачӀина буго цо-цояца абула, доб борохь чӀваялдалъун дов гӀолохъанав вас чӀванила шайтӀабаца къисасги босун, добги букӀанила бусурманав жинила абула. Ай цо-цо гӀалимзабацаги абула доб. Имам КъуртӀубияс абула буго, гьебги мекъияб мнение бугила абула буго. ХӀакълъунго гьав гӀолохъанав вас чӀванила абула буго, чӀван ватизе бегьулила абула буго, гьебги бугила сахӀихӀаб мнение, имам КъуртӀубияс абула буго. Фасикъал кафурал жинаца. Щай гуронани фасикъал кафурал жинаца СагӀд бин ГӀубадатги чӀванила абула буго имаму КъуртӀубияс. Щай гуронани доба шигӀруги буго, дол асхӀабзабада рагӀараб. Абула чиги рагӀинчӀеб, шигӀру рагӀана асхӀабзабада, ай жадаца СагӀд бин ГӀубада чӀванила абули кӀиго чӀорги речӀчӀун. Гьелцингиги абула буго СагӀд бин ГӀубада шайтӀаца чӀванила дов. Ай гьединаб къагӀидалда шайтӀабаца чи чӀвазеги бегьула. Ай гьединаб къагӀидалда шайтӀабаца сифат гьабун батанани рукъуб жаниб борохь, гьеб гьелда айзе ккола лъабго нухалъ къватӀие лъугьа, лъугьинчӀонани чӀвазеги ихтияр букӀуна, гьеб шайтӀанги букӀунаро. Но доба цоги риваяталда абула буго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, гьединаб къагӀидалда нужеда борохь жо жаниб батананани, нужеца гьелда абе, нижеца нужеде ракӀалде щвезе гьабула буго, нужеца Сулейман аварагасе кьураб къотӀи нижеда цебеги загьирлъуге, нужедасан квешлъиги нижеда бихьизабуге. Гьединаб къагӀидалдаги абейила, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалдаги абула буго, ГӀабдуррахӀман ибн Аби Лайла ила абулев гӀалимчиясги абула буго, гьедин абейила нужеца. Но гьединаб къагӀидалда гьелда гурелъун чӀвазе бегьулеб жо буго гӀонкӀ, ай кӀудияб гӀонкӀ. Долде абула, имам КъуртӀубияс абула буго, щай гуронани кӀудияб гӀонкӀ букӀана НухӀ аварагасул гамида бугеб кварал тӀетӀезабула букӀанила доб. Гьединго чаргъидуги. Чаргъиду щияйила айдал, имам КъуртӀубияс абула буго, чаргъиду букӀана доба НухӀ аварагасул гамида араб мехалъ, НухӀ аварагас балагьейила битӀараб мехалъ, НухӀ аварагасул амруялъе хилифлъизеги хилифлъун, доба нуха батараб балкан кванала чӀванила доб. Но каждыялъе, гӀонкӀ чӀваялъеги, чаргъидо, гедо чӀваялъеги хӀадисалги руго, хӀатта аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, хӀарамалда вугонаниги, хӀарамалъул ракьалда вугонаниги, хӀарамалъул ракьалда гьечӀонаниги чӀвайила гьелил абула буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, хӀадисалдаги. Гьадуб Аллагьас абула буго: «Ва лакум фил арди мустакъаррун ва матагӀун иля хӀин», хӀакълъунго нужее ракьги буго чӀолеб бакӀ, ай гьаб ракь буго нужее чӀезе бакӀ, «ва матагӀун иля хӀин», ай хвезегӀан нужер руссине ругеб бакӀги, нужеца яшав гьабизе бугеб бакӀги, гьеб ракьги бугела абула буго ТӀадегӀанав Аллагьас, гьел гӀодоре рещтӀинавула рукӀарал Адамил тухумалдаги, Иблисалъул тухумалдаги. «Фаталакъа Адаму мин раббигьи калиматин фатаба гӀалайгьи». Хадуб гьадинаб мунагь гьабураб мехалъ Адам аварагас, но мунагьилаги абуларо долде, щай гурони, доба гӀалимзабаца абула буго, аварагзабазул мунагь ккезе бегьулищ, бегьуларищила абула буго, имаму ШафигӀиясги, имам Маликицаги, имам Абу ХӀанифацаги абула буго, аварагзабаца гьитӀинаб мунагь я кӀудияб мунагь цонигияб гьабулайила абула буго, амма цоги цо-цо гӀалимзабаца абула буго, гьитӀинаб мунагь гьабизе бегьулила аварагзабацайила абула буго, гьедин абулезул цоявги вуго имаму ТӀабари. Но гьеб хилаф бугеб жо буго, буго, гьаниб къваригӀараб жо буго, Адам аварагас Аллагьас кванагейила абураб доб гъотӀодасан пихъ кванараб мехалъ, живго мекъи ккеги лъараб мехалъ, Адам аварагас ТӀадегӀанав Аллагьасе тавбу гьабула. Ай кинаб къагӀидалда тавбу гьабулеб? Доба Ибну ГӀаббасица радияллагьу гӀангьуяс абулаб буго: «ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين». Ай, гьеле гьеб дугӀа гьабунила Адам аварагас ТӀадегӀанав Аллагьасейила абулаб буго Ибну ГӀаббасица радияллагьу гӀангьуяс. Гьелцинги цо-цо салафазда цӀехараб мехалъ, нижеца мунагь гьабунила, кинаб тавбу нижеца гьабилебила цӀехараб мехалъ, цо-цо салафацаги абулеб букӀана, нужеца гьабе дугӀа, нилъер эмен Адамица гьабураб: «ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين» абураб гьеб дугӀа. Но доба буго цо-цо гӀалимзаца абулаб, Адам авараг нечанила, гӀоданила, хӀиланила, цоги гӀалимзаца абулаб, чӀаголъараб мехалъ Адам аварагасда МухӀаммад аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, цӀар бихьанила, хадуб тавбу гьабунила. Но гьенир гӀемерал рагӀаби руго, бищунго доб жогьара гьале гьаб Ибну ГӀаббасица радияллагьу гӀангьуяс абураб, гьеле гьеб тавбу гьабуна Адам аварагас ТӀадегӀанав Аллагьасе, فتاب عليه, хадуб ТӀадегӀанав Аллагьас Адам аварагасул мунагьги чурана. Гьелцинги имам Къуртубияс абулаб буго, доб мунагь гьабунила абун гуро ТӀадегӀанав Аллагьас Адам авараг ракьалде тӀаде витӀарав. Вела абулаб имам Къуртубияс, щия гуронан доб мунагь гьабиялдалъун Адам аварагас тавбу гьабуна, доб тавбуги ТӀадегӀанав Аллагьас къабул гьабуна Адам аварагасдасан. Амма ракьалде тӀаде ТӀадегӀанав Аллагьас Адам авараг витӀана досие адаб гьабизе. Амма долъул хӀикматги буго, ТӀадегӀанав Аллагьас бищунго цеве Адам авараг вижун вукӀана гьаб ракьалде витӀизе, гьаб ракьалда гӀадамалги лъугьине, гьеб букӀана Адам авараг вижиялъул хӀикматги. ТӀадегӀанав Аллагьас абулаб бугелъул дова Къуръаналда: «إني جاعل في الأرض خليفة», ай ракьалда тӀад дица халифа гьезие вугел абун букӀаралъул ТӀадегӀанав Аллагьас малаикзабазда. Хадуб Аллагьас абулаб буго: «إنه هو التواب الرحيم», хӀакълъунго гьев ТӀадегӀанав Аллагь вуго ат-Таввабур Рахим. Ат-Тавваб, ай жинца тавбу къабул гьабулев, жив гурхӀизеги гурхӀулев. Ат-Таввабила абураб рагӀиялда Ибну ал-ГӀарабияс абулаб буго, ал-ГӀарабияс абулаб буго, гьениб буго нилъер гӀалимзабазул лъабго рагӀи. Кинаб къагӀидалда? ТӀоцебесеб ТӀадегӀанав Аллагьасе цӀар бугела ат-Таввабила абураб, ай Аллагьасул сифат бугела ат-Таввабила абураб. КӀиабилеб рагӀи, гьеб бугела ТӀадегӀанав Аллагьасул хӀакъикъияб сифат, ай жинца къабул гьабулев тавбу. Лъабабилеб рагӀи бугела абулаб буго, ай гӀадамаца лагъзадерица тавбу гьабураб мехалъ, гьеб тавбу къабул гьабулев вугела гьев ТӀадегӀанав Аллагь. Гьелъ хадуб абулаб буго имам Къуртубияс, ТӀадегӀанав Аллагьасеги кьела нилъеца киналниги ТӀадегӀанав Аллагьас жиндиего Къуръаналда чӀезарурал сифаталги, жиндиего Аллагьас чӀезарурал сифаталги, цӀаралги, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, хӀадисалда баян гьарурал сифаталги, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, хӀадисалда баян гьарурал цӀаралги. Гьел Къуръаналда, хӀадисалда ругел киналниги сифаталги цӀаралги ТӀадегӀанав Аллагьасеги кьела нилъеца, ТӀадегӀанав Аллагьасги аварагасги, гӀалайгьиссалату вассаламас, баян гьарураб къагӀидаялда, добе-гьанибеги цӀачӀого бугеб къагӀидаялда, гьелде иманги лъела, добе-гьанибеги гьеб цӀацӀаларо. Гьелде иманги лъела, щиягуро гьеб букӀана салафазул нух, салафазул нухги буго бищунго лъикӀабги, бищунго гӀелмиябги, бищунго хӀикматабги, кинабниги лъикӀлъи жинда жанибги бугеб, гьелда хадур нилъги лъугьине ккола. Хадуб гьаниб абулаб буго имам Къуртубияс, нилъер гӀалимзабаца абулаб буго хадуб, ай нилъер гӀалимзабийила абураб мурад букӀуна тафсирул Къуртубиялда, ай Маликил мазгьабалъул гӀалимзабаца. Маликил мазгьабалъул гӀалимзабаца абулаб буго, хӀакълъунго гьаб жоялдалъун мекъи ккана христианалги ягьудиялги, ай гьаб жо сабаблъун долги кафурлъана, ай щиб жо сабаблъун? اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله. Ай жадарго ахӀбаралги, ругьбаналги росула аллагьзабилъун, Аллагьги живго тун. Ай дол церквалда рукӀун дол кӀудиял гӀадамал, попал жадарго аллагьзабилъун росулел абулаб. Кинаб къагӀидалда? Хадуб имам Къуртубияс абулаб буго, цониги мунагь доз гьабураб мехалъ, дол она дол попаде аскӀоре, доздаги абула нижер мунагьал чурейил абун. Дозие цо дагьаб гӀарац-марацги сайгъатги кьола, ай гьеб жо сабаблъун гьел кафурлъизеги кафурлъайин абула буго имам Къуртубияс. Гьелцингиги, кинабниги жоялде доз иман лъунаниги, гьаб жоялде хутӀун, ай ТӀадегӀанав Аллагьас гуронаниги цоги инсанас тавбу гьабулела гьесиел абураб жоялде иман лъунани, гьев инсан кафурлъула. Гьелцингиги нилъеда лъазе ккола. ХӀакълъунго унго-унгояб къагӀидалда мунагьал нилъер чурулел гьабулев чи ТӀадегӀанав Аллагь вукӀин, гьев Аллагьасдасан гуронани нилъеца мунагьал чуриги тӀалаб гьабизе бегьунгутӀи, щай гурун ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб бугелъул, иннагьу, хӀакълъунго гьев Аллагь, гьаб буго хӀасралав, ай Аллагь цохӀо. Гьува, гьевги вуго, Таввабу РахӀим, жинца тавбу гьабурал гӀадамазул гьеб тавбуги къабул гьабулев, живги гьел лагъзадерида гурхӀулев. Ай гьел лагъзадерса мунагь гьабун бугонани, гьеб мунагьалда раги бухӀун бугонани, ТӀадегӀанав Аллагьасе хӀелулаги ругонани, тавбуги гьабула бугонани гьабураб мунагьалдасан, ТӀадегӀанав Аллагьасул гьезда раги бухӀула, гьезул мунагьалги чурула. Ай раги бухӀула абураб рагӀиялъ магӀна гьечӀо, нилъеца ТӀадегӀанав Аллагьасда нилъерго ругел къалъа гьечӀезай гуро. Ай ТӀадегӀанав Аллагь гьезда гурхӀула, гьезда гурхӀиялдалъун гьезул мунагьалги чурула. Гьелъинги Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, цониги мунагь гьабунани тавба гьабизе, бицарал гӀамалги гьабизе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.